Günlük öğrenciler, min bugün iki büyük dolguyan turabın. Toğa boğuluy, toğa yeter. Törebit doydu var, menge hangalas uluğun Pavlovskay nehiliger ılcı tıgallim. Onanca bugün doydum oluq doktorun, John'un sergatin ıtık manıgalların kadarı köpsönmün yergen birini ıtıyağım. Birge boğuluğun. Ütü günden gündü kuracılar, tergen biri bütü genge betim etin sağalır. Ütü gün üyümütünen, bihigi bilden turar bu mağın etin harbıdım kurduk olu. Siyan tuz beyam dolguyan turabın, toğa yeter bu törebit, özkabit, törüt bor bar, doydu bar. Maya hangalaska, Pavlovskayga kelen turabın. Tudatında bilden turar, kimyağı ılcıttığı barabını, ikhanda barabını diyen munaqsıya, ırata, əlbəğe tolkuydu bar batın, toğa yeter bihiyağı bilden turar, ıtık kihibit, sübəhibit. Ульяна Васильевна Аргунова, үйірі көті бәйтін дергенігер, ол бұрғар көрсір. Ульяна Васильевна, түй күнінен? Түй күнінен нұрабылырын бұл НВК телевидение үләйттері бұл Бауынсқай нәріктәрі сіргер бұрғар әйяқы барыты үшігей тосқайдын. Мақтал бұл ұқтын. Жа бігі көрәтшілер бітер бағалысы көпсеққа, жа қасылақтан хағылан, жа бұл оқсуй бұл күні, бұл тергенгетін, ол бұрғытын жек әргенгенен қаған тұтан хағыла бұқты. Бұл көрәргүт болуыз, қытарын ағай тұрар әребейінілер бұл мастар бұл тұттан бәйлері дағаны ұлатанлар, әлбәғі көпсейлер бұл оқтақтар, жа бағалысы көпсері. Ламтығы бәйілігіттен, Павловска бәйілігір көхін кетбіппіз. Түгінші тауысы сәттіғын төсін лаққа. Ол кереме бұл ламтығыттан аймақтар бұл тамарысыр бір керенлер. Бұл жебік көңдөйін бір күнінен тұтан бер біттері. Оныңтын сұлтан бұл жәбі оңыстан олары бұд. Оныңтын әтергеділі тергені үйнәйі мас бар бұл оқта Bu ribinalar olu dup bıdan nadı. Naka hette onağız. En sette on tosunlarga bulu bu olu. Öldeğe naha köydük. Barağa diyen ümitleri. Labatoy beğote. Onu kendike naha alatanlar. İdi terasa büt. Üldürünler de bir yer. Gelbeyin yakın amı köyen kadbek. Labatın kökülep bitleri olur. Oldu bu tenini seligili turar. Төхәл бәқ сейгі өбіл үйрі ұғырға? Сас. Отын, әті амынығы сылларығы үш-үш сылға ұғыт оқан әді біт. Отын бұл әті ұл апытың кені бұл ардақ түхәліңінен күрісен нөртір болын сіктәқ. Бәйті-бәйтер ұл апыт? Бәйті-бәйтер. Сас ұл әйбәк кетен наға жөй болар. Мұсмаған дұқы Оны жа болтанынанар. Отанын болан өті жонда бәрен оңызды олар, мен болан өткәйін оңызды баппын. Оны кәткәнін ұлалар. Сүйсақтар да хилер оны түрнікке білі қатыран кер бариды құрды ұрайшылар. Оны ұрыққы түрнік бүтігер, нәрі күхін түрнік ұрастанын ұрытығыр кергел күрдік. Кергел күрдік. Оны тұғы жүші бады тұрар болар әді. Бір сезон тұрар әкістігір. Оны тергенге тұқ құлабыра оты маға олардыр күлін әбілі? Олғаны оларды ғашпын күнім бар әді. Әден жақталары жүктен мен күрі-күралан хебек кейін оларды әдімін. Оны ұры дініні қаптас бар жерден бергерді. Оны түн күрі типіде сәләқпет. Ұры дінәлі жәдін көйен тергенді Олсаңыз түйінлері күнлері қатты үйден үйлі бөғі. Бұл кәндікі оларын әрімізді күрі. Бәйгіз аяқ бұтыға сеттер бәр. Ден күрі ұғысу, помидор, морков, еңі әбін. Оннық бұл әрекет. Павловскай ұғыта қары әлбәқ болан Джон Сергеттен білген ұғым ұйыттан қағылан ұлық әрдеттен ұғыроттарын да қалылар, әлбәқ өлгім үйнәйіні де қалылар. Оның әттенен бұл ғасқар тиеттен ұғыларын, сеттерін, көмелерінен әттен Оның бұлған. Сағыз күхін құртыпы ұлдырдығыр бірін сеттерім. Бары ұлардандыр құртыпы бір ай не деген болады. Үйе керелілер бары, онтан мантек әрелілер. Аны күхін болы құртыпы құмуыр әме бір айнық болар. Оны әме кәрелілер түрген байды қоссан барылды. Түхәл бәк құлылағы тұрды? Әтін ұлы көйдіңдер әді біз. Үйірбі қоссы, отырту, дағы біз түрден сөнің бұл бүкенін. Дәлбі сірім күрейді дүйеден дүй, аны үймек күрдік болына.
Doldu botunun beybize yaptı yer. Çöp olan bollaydı. Atılas vaffet. Oto bilgi bu karıyokayınları karatçılar bütün kanas öttüger bu da üçügeyken diyen bilen turar John Serge bilgin barı tiyergenlerigar kim tühe kıyıktağından tuttar balganlara sahat ton öbüge hağattan oluq suyen ulatan kelbütten cebi topup olar bulaydı. Bu kasıllağa kim tutan diyette kapsarı var. Jon Serge balam bu kadın sınırlarına yakın tuttuk buldular. Onlar olum sırhan eritim. Saatinde oğlum tuttukları buldu. Giretim de kuyum saddani kurumlarla ol bolları bir yere götürür bulan dedi. Alcanan dedi kırata. Onu kütüyordum kelimen kelimen de yüz. Olum balamdan en ha bağlı dedi. Onu bulurun hain kadın. İşte iki tüyünce 19 yılında akıbıladı. Beşi yiyerken eve en bu yıl ağabeyin kutu olan onun bana iki uruk yerine gösterdiğini götüren bana balağın tuttak bir dağıydı dedi. Otum yaka satırı bu yürünü kutu. Onu bana bu kütüydüm olay edetten bedemden mit. Bu tuhaftara, bağanalara olay John Serge Kördoğan'a olay bu bağanızın kankırlar. Tuğdu ulağın içeri son masaraydı. Bu manı bulantılar. Bu manı bulantı bu çoğu sirge huva. Çoğum iki kurdu hitten. Benim neden ağabey bir de. Anı bu öhüyelerin çıktığın kurgulak masarın ballarını aldantan ağabeyden bir de. Onun adı ki anı gütü ah mağın materyalları. Onun adı. Onu durun bula bu onurur bulantıdan balağın biz bakan Allah kabete sette bakan Allah bu vaktten bu beden dolu yine sette bakan tuhta bakan Allah da. Anı tünlüklerim bulana sakalım oğundan tutun çapara kudum robin diye ne oldu? Ana eve bit oğunda hınağın sanıyorum diye üstümüz bütün nümeklerin turun diye işte beden de mi dinle oldu? Yine gene ne çıkıyor yürüyor götürüyor gibi. Bu yıl sayın atan balının tuhaka Ağustos bitişi var diye ki bitti. Onunla da benim yerden ne kadar ben mutlamın gördüğümün emin manı prezentasyon olup bu balı yürü götür bakalım. Eter bir kötü yapın maktan olur bunlar. Ondan bu yıl sayın çoğurdum. O bu mene bu ayını balın senete kotova tuhakmaz. Haptağın kurduk. Ol yiyin itiğe tiyebit, sörüğünü hörüğün. Bu yıl kuyas günlerge ihlağın tutar. Ol kınan balan balları, ola bu manın balanından daha çöy balır evit. İçüge rast günlerge, ola künüske halıkpın, kehenge halıkpın, sönyalımın bu balan bana tanıdım. Ola sütüge. Oğullar ruhlar da anıtı kalender, sönyeler hilder bollar. Onu kara şehitlerim, kada bana hicallar. Onlar bollarını kiye, bir ahaniyle bizim kirli fikir kiye, çörkeniler, beyleri arı saptarlar, arı da hanı tutanlar. Balağınları gene ola. Çumfu bağda olanlar, anıyorlar. Kapsatırlar, yine karadırlar. Çok iyiden karıyor bu balağın bütün şeyi baytık. Eten harbiden kurduk yanında, Vasilin'in hepiden kurduk diye bu bılırın, bu bakçalarga cem bolar bulaydı. Bakçalarga. Bakçalar. Kinler de kir bitter evit. Ya kirim anna. Bu oğu neyin bartın beyti? Bu kütüldüm onu. Tüste bartın beyti bu da bu balanın. Bu uyarakhaneri bilemeleri gel. Oğuların, oğlatları, siyetler ben kümenenlerim bu. Ehyetiger bağanatı turar eger kümenenlerde onlatın tüz tabasın beydan oldu. Anı bu hokunun orgur ballana. Bu tuğar ise tuğar bir olağa bitti kürmüne? İse tuğar muğunu var. Ece bulurgulu. Bu da oktatı. Nima? Atın emi atın nima? Atın nima? Kündü küraçılar bu? Ötü bu. Ötü nent. Bu kas emi ürtüdüger. Bartıgar iki tutan tutarlar bunlar. Aha. Tö kas bu tö iger bu labı tutu bunlar. Önce bir batım burada bütün ne burada bu. Bu hüyetim batım bu lata.
Kestüde de anı atın bulladı üçü gey. Anı tutan balların emeği bulur. Gülütü tuğunun köğü olmanı da onunla iyi bir mahanan. İlk gün komosku, beybirgi, herkegin. Bu irak gün oldu. Anı çöğü batı. O narar onlar. Bu narar onları yükselere alırlar. Ahan herkegin uruğunlar. Hep kurdu. Bu tamahı savuk kurgan gömleğine bu karaciler bit. Eder kalıyor ne kadar bu bulurgar bi hep bereter bit ötüyükler bit bu. Kötü değilim bu evvela hep içeri mallarım bulamadı. Ve şiirlerim bilin tuğdu bilbette bilin o olur. Onun kendine kör yok değilim bu. Kederlerin mutlulardı. Oha aspınar. Oha aspınar. Sana terkini yok. Bu hukuk olanı bu bilita ahı bu arar. Kıratı otun danırı ititim beri. Otun kömürlüğün balan olup bir ordak bütüne manipülete hakkı turbatıgır kömürlük var bolar ete. O ne eten ben onu kurdu onların bu manu kömürlüğün manu oldu bütü turbatıgır. Bu olu biter manan emeğe mas bırakan oğuk kurdu. Oğuk kurdu ahı boğara. Eyvallah. Ahı boğara şey baydı. Onu ben o kolu bırak onlar bütüne rafsana bütüye tuttu bütüye. Küçük koyukka yer olurlar bunlar. Evet, küçük koyukka bulurun. Balağın ayın bütün dilekleri manlık balağın köre köre etçileri ayın. Onu ottan toktu bun. Ondan bu ağaya sıltı bettik. Korakka küreci kireceğimin sen balıklı bit kıvıtılanan istenleri bitirdi. Aleksandr Petrovna ayın. Oğlanın oğlanı umsuz bu par inne anne gelip taşıttı onu bir de onda da takım bu direktan amın onunla tüvetsizlerde bana eder haykalar kuruzaklar aldı bir de kubutuyla tükürge onda ki cazıları min bana mısır camın naha çoğuydu görenen bu bazen onurdu bu otomurat gibi birini illan birime ver Allah ta olur bapın. Bu bildiğin onları dağçılarım bu banlı bu bildiğin bu onları cebin bir tesenelik. Töhür kem nada ne töhür bir yeme nada? Evet onu tuvaktan olur da hem bir yeme bara. Onu bu olbokka kırışanlarga. Onu bu bunların emeğe edecek doktorlar kuru doktoru vereceğim. Bu şiirinin olma umurugu örgü veremedim. Tühel bak şiirin ne demek değil mi? Bu balığı bana arıya kalınmanın hakkında üç sabahı kuturuma bana verir. Onun mübariği tarastırmadı, onun iki deyin kurdum bana. O karargıt balığı karargıtçılar bir de kız bildi olup basko, beyde tustak, bu olbahtı ağabey. Şiirinden oğlu bütyem olur bunlar diye. Onun tatı olbahtı bu elge sonlarına neyin sağlamadı onların onları orad yaktalar öz sağın yakta onu keteydi bitleri. Onu götürmem bu iki olma olmadı. Onu bana yaktalda köre köreğim sıralar naha çıkıyor bitkenler. Onun içinde kocağız kene emeğe tak hıydı bütün ben balığımdanım diye ben yedi tutamam bu. Kocağız seri teber. Emeğe narar düğür olurum. Emeğe olurum. Hünnenin ulaşı, tulağı da harar gıcı. Bu balağın bir lehtepi ki yemin kötü öpe tuğada onurak tahtın diye anamın at kergeresimi an onları bildim. Onları çapparakta, kütümüne, çabasın toları. Onda bütün balağını ona kim kötü ötüm atta onu tuğaktağımız bayını hıraka. Mane tergenler yok bulbutuver. Ola bütü bütün isim emmi bana balamız attıgar. Kamtırın karsıka tühen. Tugun işi geye. Onun tergeninin ıhıhtırı yakka diye büt.
Seyitler bin oğlu bin münyamın. Yine de tüptelen eğlen. Onu Allah'ın et bağlan. Üteyle ayet. Onu somut. Üçüye bayağı hıyaklarım hep bit. Onunla manla. Neyle yakıdıgar. Uyarlarından da kırahtayı bilir bitler de. Onu senim naika. Batınlığı tehen oğlan. Üpüte. Yine gönüm basamın. Bir sürü canlar çetkipi kaldılar. Onun yürü ulaşan. Ulaşan evet. Zaten bir kuracıları bütün tereyir gir bu lohtahtar bu manlık balığına ya kastı kastı aktiğin bu olara bunlar bu? Bu, hay, isra, üç hangar da tüet böyle. Üç hangar da tüet kurdum. Bağdat'tan bağdat'ın kadar. Kast bir gayda tüheki hülelete, tüheki tüheki bakkalen manlık ulaştır. Kast ki hülelete? Bakan manlık ulaştık çözüm havadan tuttu. Bu, bağına tıgar, onu böyle tıgar. Ulağın sen olattır dağpın. Olar kadın papaları erken mülhenler. Onun tüsü var eti beyti. Onu da oğun ola oğun bürütten. Ola yürüdüm ağay zamanda yürü kapıda. Onu ağağın kayağın cet oğuktan. Ondan önce burada takıp da yürürler. Katı burada da olsun. Ondan ola şöyle bazı tadı. Aha şöyle. Bu ırgılı izbeskeler. Rukka kemlerge tutan manlık bola açacağız. Manlık bola bola. Ör silahın tutar dağını, etiğini verer dağını. Ondan bu iz tas kraskatı ne metton orsanan oğular? Oğular oğular. Bartın oğul. Balıta tüsü bata oğular oğular. Siyetleri. Onluka. Oğularım. Manlık tuğun oras sergeyim bari ulaqatlarım tuvaqtanlar. Ota bu etin harbiden kurdu bu kergellerken de bilgin indiketin üstü ciğer dağını bağlılara bulur. Onuttan... Ota bu bağlıca bu tahattan mı bu kadarın tahattatım. Bu, bu, onu bu kadarın yübüleyi davet ama 10 saat var. Onu bu ecilerin, evvelerin öde hırıttığından demin kelbet gecikler var. Eli tuturdan yıpıdım onu, kıpıtırlar onu. Adını olma olma onun. Yine gelen ay mahtarım öldü bitten ağay. Onluka. Ofsayan tam olarak bundan ne hüvüle bak oldum. Ki hala yeri vecer kurdu. Olayın oları nere arka yedi isteler ola. Duhaldın sinyalar diye kadarı. Ola hınyalar. Ola bu kıvıdıkta tuğunan sahar bitti ki yarıktanın sebebi bitken. Öyge hana ağırken. Ota ben doğru nimalakın doğu türgenini kayır kolabara bu elbakta üyerinden anıyor. Ben de anı doğru tohtağım bulu. Ota okudu zok bütür al, yakın yöydü kıttı upet. Basakı bütür kültüre sepet et edeyim anı bir uluska ütüller anı. Bu safka akıttamıd. Ağız yaktır bari tuzluğunun ponu okudu kongurum baramıd, digen baramıd. Baratın kolban. Nahalıhan köyüğümü bulup, onda öt, kaykamı da ayı, nuriyat bulup, ondan öte, siyetlerimi kırı kırıdık, istedim de istedim bana tura kırıp. Onluka. Kiyatı manlık balağın nak bulağını da hem bir tuspa, sığılın sorgun ösül atır bulağınca, balağın var tuğu, eker gel tuğun uruqqa, tünlü kabıgıdın tuğu, tuğuk tuğu, genemiyetten, hana ideye de tolku bir adı kire tura kırıp. Kire tura kırıp, birinin oran kabistakını siyetler ben nade bulup. Siyetlerim hemen balağın tuttuğu da kayıkları. Onunla hem bir nerede olayın. Bu bilgin köyler, onluk kumanlıkka ımsıyırlar. Akirine de kıtta bölüme ver. Onun yok bir nerede oldu. Onluka. Ya ırasından, bağasından tuğulan bu da şöy batık ton keskirlak eder kenevaskı çatların tuttuğundan bir dağıtlar. Onluk. Onun tügeninden tuhanadan beğen mahtalgın ıtar bulanca. Tam yok oğlum, oğlum. Hayır, çünkü. Olur, çünkü. Ondan bildiğin oğlu körüler erkeğiler bana bu tonan. Tuğuk bana sanavım var, sen tolara hatırlar. Onluk. Bartık acık urbu topu kurduk, isyenete dağını bile üyelaktık durarın tuhugar bilen durar. Bu araz bilgin bilingi uyağı Bartta tuğuk Bartta var. Onunca bile maskar arbatın tuhugar emeye bu hotullu bu da bitti. Hotullu. Ürde, anla bu. Oğlu bazı etti. Anlığı kraskalarını. Ekolene, hotullu. Onluka.
Onun cetton büyük öğrenciler bit. Emiye bu tergen biri ustata olusyan elbek kayıyorlar eller, elbek kayıyorlar bilerler bu asbut biriler ki asbutun gelgamiye elbek tergeni gördü büyüt. Bu balaganlar canı kırcık aksanlar elbek bitter bit. Al bir turallar bileyim bu birini görenler daha önce özel bir tup bu tayıp ki hediyen beylerin tergenlerin kaydak kanan tup sarı bitince tolku bir adı bolallar bit. Eder onun cet eder derge şu tugu hübeliyen etey tugu etey etey. Vapsaydan bu on bakalar bayıl Naha çoğu peridaşadan oldular. Diyergen diyen peridaşanı etergedilir. Üçüz kahaykı görür. Naha Allah can onururdu bolalılar evit diyen. Onlar bir büyük cahsem sıra bir ederden bilen durur Allah. İçini ütük tühenler. Manna dağını bu bir ne de bu der. Üneğini dağını, iti hüvekkini dağını oturmadı. Allah köye vardır bolalılar. Ama bebeğe kökürsen, bana sınayı tergini körüyü tuğa kürak kağı bualar. Zogu top kağı, etlerge de örgü müynün ılığa. Rahnan barıdından yarıktan arıyorlar bana. Bana kötürüyün sayınları eme bağlaftardan ediyorlar bana. Olu arahını Tuğukhan Zafarka körür. Götürdür bu kudu götürdür bu onların bağımlar. Olu şey bağlı. Ona bu yollar o senin bilgin tuğuklara, fantaziyalara, bağlara, hanarlara elbek basınlıktan hani bilgin usulubu var yine gün onu tolu rahatırlar. Tonutun biri bitti müger biriki karacılar bitti her sözü gül kardırıyorum bu balagan bu tasa tuttan diye kayda bu halaktık sebke biriki onu stok putun sebin kolabora kara tiyergen ne acı ne miye kara ballar bulla diye. Ne kara ballar ben kara tu onu stoktan sebin. Stoktan hep bu olurak hani ne der miye bu tuz kabiyet bir sebte kariyet bu olurak. Bu balon şey var bir ses kamu bu da. Ana tuğum böyle ki bu zinam erke bu zinam bittin şeyime kadar manna olur ümmüte. Beyete ümmüte. Onu manna tutanlara mehdir kurduk balladı. Onu da yatıman da yatıman demin. Onun şey batık. Beyete olur biz bit kurduk ya. Ağaya kılınan kere manna balagan tahgar ünlüyüm diye kurar kurduk ya. Ne gidin. Ne gidin. Sev. Atı Ulyana Vasilyevna kızcık. Min Allah kırar dağ bitten. Ebem cüyete bolar bundan önce. Lukovskaya mı tuğdu Mihailovna diye bir ebem Allah çugas istim cüyete bolar ondan da kırar da bitten kinleri kören tın elbakı verinde amca ulan bir kiye bolamın. Ecerken öyle manna naha çuydu ile yer nasbet canlarımın motorları Mihailovna Proskoye Konstantinovna'nın necedelini keçisinin birin sütler çöydük bu sahran olurun. Sanıyorum ki zaten kehel bakı verenlere bit. Onu bir gitten emet veren naktere de bilin. Kadektif bin balıyarları gitti. Sistem bin buz bakpın. Kuduk sıca turabın. O bu bırağın yıktarı. Ötük sübehet polar bunlar dediğin de tuğuk. Bırağın. O bu bırağın yıktarı. Solun meri priyatçılar gar. Kuru ınıran sergak sizeliler. Olu sıca. Onu. Vapsanım ben benim tuğuk. Aktif ne pozisyalar yapın. Onu komanda kalıyor hocam. Ben söyledim ben bu pandemiye veremedik. Kaytalar olur bu tuttan. Allah hüddağın öyle kattı bit. Allah ki hanı da bat bata. Bu ham bayi. Tuğakam hasta ajan serge bilgin kırcık ottan celerger kallan. Olur onlar horok jonda han ottan sanalara tühen dağındılar. Onu ottan ce bihige bu araz biyeriler bir tane kinleri ber ağayak da tügen de bu olar otan kratik sergaksız diyeklerin söpken etiyek kanada. Söp. Onun otan da mağın etine harbun kurduk Ulyana Vasilyevna bu beydin eder sastırın kemigar otan itepidin kurduk ağayak da bu Elbek bayatı bir kurtuğafı bir adın kost arura bir kitlere bir kit dördünce böyle tokullara bir kit ondan da özü de hani nikitin en beyan durubay hırt takına eğigin melcuttan kençari keskillah eder içatı noğaların köre iste eğigin ottan eğigitten elbekka yerine turuqtarı bulladı. Teyne gün aldan bir o bulladı ki kara
Kötü kadar ki hem bir tokamı yürüyen hayır. Yürüyen an. Üçüye git adlı han. Tüm üçüye kötü konu üzükte hatıgın. Onun ki hakan kaya bağla sahiga yürüyenler. Anladım. Onun bir iki kuracılar bit, tenge yürüyenler bit, elbağa bile bir kuracı bit. Onda bir yeri bit tümüger bir iki. Yani o silinle bu kurduğu bloknot, putun emeğe belaktiği bit. Ügeskı kubuluyu bit sadavuot agorodikten. Bu bloknot var, cemane beğen tohanağın du, evet edeceğim kurarca. Kim kanlı harın, saha hirger tuğuk var, de kanlık suar çeyme, ölgömlük yünerin, kaydak borga, kas bırhırnağ tuğuk utargıtın. Bartın ola bu saha hirin uçuğuna dara agronomlara tespit kinigelere bu var. Hiyer de bu belliyetin yakıtın da, okul uçuklarından da, manu korunlar elbakka verilenler. Ne onun için mükkat uğu, beğen bağa sanağı kurarçılarga tuğuk tane. Jo ofsaynan barjanın bu sakayının vaqtaqtara dege oğlu bu sasta janlar oğlu bu sustadiga çetir bu sustadiga eso oları üyledi aya tuta hatiqtinade be tuq qayadetinin küskeme bolan onnatdan etelge dele üçüge kedaqa tadihatır o. Anladık. Biti kurduk. Де күндө караатчылар бит бегеттан терген бери мен хаңлас улугуттан нөрүктө селенититте нелегиттен бу паласкайта деге эфирге эбеска таксабыт анан де беги караатчылар жер билде турар мактана бу бир-бир букурдук беги арас жоңго сергага тийген бит бебит киндер саналарын аналарын олоктурун жактары кытары билсе бит келер күндөргө хаян дааны мен көрсөк бит интернетне таарылар Auratus tular ehgine bilgi tatlılar herhalde kuracılar bir tükü üzerler. Yolla sorgulak bulun, beyni kadar bilgi bulun. Anlıksa firga, kırsızlık haleri. Ne mahtar.